kukho ubomi in education. And the only way to get education is to be disciplined. A principal yam when I was in primary school, wati, whoever hates the rule is a fool. Because only rules can make us be successful, guys. Umakhulu wami wayethi ke na suba licephe. Kuthiwa ke icephe ngesizulu sisipuni. So ke icephe xa utyayo ukhangalwe esityeni utye. So by saying suba licephe into exela uba suthetha suphatha uphethwe. So nina apha nikukutya niphethwe zititshala. Xa ethetha ulindele uba umamele. Because yena akadingi kodwa wena uyamdinga for you to be like me. You need her. So, if first principle of success is discipline. And the simplest discipline kukumamela. So that xa uphuma eklasini uyazi ba ubungenele ntoni. So ke guys, through experience ngokhula kwethu abanye bethu if not sonke sikhule sisiya ezikolweni singenazo izihlangu. Sibe jokes kwabanye abantwana because phuma kumakhaya angafaniyo. And some of the students esasifunda nabo ekhuleni kwethu basiyeka isikolo because they could not take in the bullyism. La undermining yoba xa uye esikolweni you know ba noba sobona abantu behleka unala suspense yoba what if bahleka mina kubisihlangu sami usikrazukile. Ukrazuka is a torn shoe and yazi intoni ngesizulu. So guys, see YPN, these students, young people. And because we are fresh from high school, we remembered how it was like. And we also remembered Bateni Ababa who did not make it to where we are today. And we said, and we discussed amongst ourselves, Saikondu ba kuhleleleka kuhlupheka kukungafikeleli kwezinye izinto. So again, we went to our mothers and our fathers and our leaders within our company. We have this problem and we have a dream to see every black child is successful.